Ыр кӑмӑлта хисеплӗ коллегӑсем, ӗҫтешсем, пирӗн пултаруллӑ ҫынсем лара пуҫтарӑннӑ. Паян тепӗр сирӗнпе ҫак пӗтӗмӗшле чи малтанах юлашки вот антологи томне сирӗн умна кӑтартас терӗмӗр ҫав вӑхӑтрах пӗтӗмӗшле сакӑр ҫул хушшинче миҫе антологи миҫе том тухнӑ, ҫавсене палӑртса каллех авторӗсене хисеплесе тав туса ӗҫлӗ ушкӑн коллегисене, ҫыннисене тав туса тата унсӑр пуҫне хамӑрӑн Министрсен Кабинечӗн шайӗнче тунӑ канашӑн, ҫак редакцилекен канашӑн ӗҫтешӗсене тав туса ӗнтӗ пирӗн ҫак ӗҫе туса пӑрахса пурне те тав туса тата малла ӗҫлемелле тесе каламалли кун паян ҫапла те. 2015 ҫул. 2015 ҫул Раҫҫей Федераци шайӗнче ун чухне литература ҫулӗ тесе пирӗн президент палӑртрӗ. Паллах, эпир пӗлетпӗр, нумайӑшӗ ҫак ӗҫпе те ӗҫленӗ. Енчен те ҫул, ҫул ятне палӑртать пулсан, е ҫул тематикине палӑртать пулсан, унта яланах план пулать. Правительство шайӗнче, тӗрлӗ-тӗрлӗ учреждени шайӗнче план тӑватпӑр. Ҫак плана ӗнтӗ пӑхӑнса Россия Федераци шайӗнче Нарышкина лартса хутӗҫ пуҫлӑх тесе ҫак яваплӑ вырӑна вара антологи хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Шутлантӑмӑр, лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ. Ӗнтӗ вӑл хӑйне манерле умсӑмах пулчӗ. Хисеплӗ коллегӑсем, чи малтанах, паллах, пирӗн хамӑрӑн хӑтлав пуҫламӑшӗнче сӑмах памалла Анна Владимировна Ивановӑна. Вӑл пирӗн цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Ӑна сӑмах. Здравствуйте, уважаемые друзья. Микрофон работает. Голос достаточно громкий. Секунду. Енчен те эпир сирӗнпе халь ярсан ҫавна пӗрремӗш слайд шоуна ҫапла питӗ кӑмӑллӑ пулатчӗ. Итлетпӗр те пӑхатпӑр та. Здравствуйте, уважаемые друзья. Ну, можно и без микрофона, если он у нас не работает. В 2015 году, в год литературы, была разработана, рассмотрена и одобрена программа поддержки национальной литературы народов Российской Федерации на период 2016-2017 года, целью которой сделать современную национальную литературу достоянием широкого круга читателей. В 2015 году сформирован Федеральный редакционный совет. Проект издания серии «Антология многонациональной литературы России» реализуется при непосредственном участии региональных редакционных советов – 47 региональных редакционных советов отбирали и рекомендовали эти произведения для включения в антологии на основании таких критериев, как произведения должны были быть написаны на языках народа России. Произведения, рекомендуемые в состав антологии, должны также быть позже созданы 1991 года, и тексты произведений должны обладать художественной ценностью, иметь признание профессионального сообщества. В Чувашии функции регионального редакционного совета исполнял Совет по реализации государственной политики в области издания социально значимой литературы. Большую помощь оказала созданная при Совете рабочая группа, которая отбирала уже сами произведения для включения в антологию. Работники, конечно же, Чувашского книжного издательства приняли активное участие в подготовке именно иллюстрированного материала и вычетке корректуры. Антология современной поэзии народов России увидела свет в 2017 году и не имеет аналогов ни в отечественном, ни в мировом книгоиздании. Многоязычный том включает в себя оригиналы поэтических произведений 229 авторов, созданных за четверть века существования Новой России на 50, 57 национальных языках, художественные переводы стихотворений на русский язык, обзорные очерки о литературных языках и поэтических традициях народов России, а также краткие биографические справки об авторах антологии. В книгу вошли произведения пяти поэтов Чувашской республики – Геннадий Айги, Николай Смуков, Марина Корягина, Любовь Мартьянова, Петр Якусин. В 2018 году издана антология современной детской литературы народов России, и в ней уже представлено 870 произведений. Следом в 2019 году вышла антология современной литературы народов России «Проза», в которой представлены переводы уже с 50 языков. И эта книга стала одним из финалистов премии «Книги года» 2019 года. Четвертый том антологии «Драматургия» знакомит уже читателей с драматическими произведениями 72 авторов, созданными за 30 лет существования новой России на 40 национальных языках. Пьесы, обзорные, очерки о литературных языках и уже традиции прозы народов России. В пятом томе антологии «Художественная публицистика». В 2022 году увидела свет уже шестая книга «Народная мудрость», которая содержит пословицы и поговорки на 65 национальных языках, их переводы на русский язык. Подборка, включенная в антологию, подготовлена на основе многотомного свода «Чувашское устное народное творчество» «Пословицы», содержащего 14 102 паремии. Сюда вошли ранее опубликованные и введенные впервые уже в научный оборот тексты из научного архива Чувашского государственного института гуманитарных наук, а также материалы из личного собрания составителя тома Ольги Терентьевой. Пословицы и поговорки воспроизведены с максимально возможным сохранением особенностей подлинной живой народной речи, диалектных форм языка. Перевод выполнен историком и переводчиком Алексеем Леонтьевым. От объединенного редакции гуманитарного издания города Москва получено четыре книги. Первую книгу передала Исаева Юрию Николаевичу как члену Федерального редакционного совета программы поддержки национальных литератур народов России. Одна книга Национальной библиотеки. Оставшиеся книги, две, предлагаю вручить Чувашскому государственному институту гуманитарных наук. Помогите мне, пожалуйста. Ирина Юрьевна. Мне кажется, вот надо вот на уровне встать сюда наверх лучше. И вторую книгу Национальной библиотеки Чувашской Республики. Спасибо. Хотите общую фотографию? Ставьте свои серединки. Спасибо большое. Спасибо большое вам. Спасибо. Питӗ пысӑк та, но кунта ким пек. Пӗтӗмӗшле тӑватӑ экземпляр пирӗн пата илсе килнӗ пулсан, илсе килни кӑна ҫапла, анчах та ҫак томсене интернетра тупма пулать. Вӗсем улттӑшӗ те интернетра пур. Енчен те ҫырса хутӑр-тӑк, антология литературы народов России тесен тӳрех тухать ӗнтӗ, пӗтӗм томӗ. Ҫапла ӑна, ӑна эсӗ, вӗсемпе эсӗр паллашма пултаратӑр. Роза Михайловна, эсӗ питӗ пултаруллӑ ҫын, питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын. Эсир ҫак хамӑрӑн халӑхӑн ӑс-хакӑлӗн ӑс-хакӑлне упракан вырӑнӑн пуҫлӑхӗ. Ҫавӑнпа та сире сӑмах. Тавах. Тавах, Юрий Николаевич, пирӗн пата килнӗ хӑнасене, вулакансене, писательсене, исследовательсене сире пурне те ырӑ сӑмах, ырӑ тав сӑмахӗ калатӑп эпӗ хамӑр наци библиотеки ятӗнчен тата пирӗн пата вулама ҫӳрекенсенчен. Добрый день, дорогие коллеги, уважаемые друзья, уважаемые участники нашей встречи. Конечно, Россия такая большая, красивая страна. Самое главное, она красивая, как мне кажется, своей как раз многонациональностью. Это такое соцветие, такое красивая страна, в которой так много разных языков, разных культур, народов, которые говорят на разных языках. И все-таки ценности, которые проповедуют, которые разделяют все народы, живущие в Российской Федерации, они, конечно, едины. Это единая страна, объединенная важнейшими ценностями. Поэтому вот этот масштабный проект, который был реализован Министерством цифрового развития Российской Федерации, который, в общем-то, давно должен был быть, наверное, быть поднят этот проект, но он состоялся с 2017 года, он начался. В советский период времени, конечно, вот как раз вот межнациональное общение, основанное на книжной культуре, это был все-таки огромная политика нашего государства, Советского Союза. И, конечно, очень не хватало вот такой целенаправленной политики Российской Федерации как раз в создании, в издании вот таких антологий. Антологии издавали отдельные регионы, республики, и наша Чувашская республика, Институт гуманитарных наук. Нам известны эти антологии, они стали просто основой и вошли в научный оборот благодаря деятельности Института гуманитарных наук и отдельных исследователей. Но все, что касалось вот деятельности вот такой внутри Российской Федерации, конечно, этого очень не хватало. Я могу сказать, что вот мы, например, Национальная библиотека Чувашской Республики, проводили вот эти фестивали, куда приглашали молодых поэтов, переводчиков, мы даже приглашали сотрудников Санкт-Петербургского института переводов для того, чтобы они просто обучали молодое поколение людей вот этой технологии переводческой деятельности. Вот. И я уверена, что многие другие регионы как раз этим занимались. Но, наконец-то, вот такое замечательное издание, именно антология, которая организована по разным направлениям, да, жанрам внутри литературы, это прекрасно. Спасибо вам огромное за вот эту работу, которую вы проделали в течение этого периода времени. Все те, кто присутствует здесь, вы и переводчики, и редакторы, и составители, авторы. Спасибо вам огромное, потому что эта книга обязательно найдет своего читателя, потому что составительская работа, переводческая работа, то, как создана книга как произведение печати, это уже отдельный предмет исследования, изучения. Спасибо вам огромное, Юрий Николаевич, вам прежде всего. Питӗ пысӑк тав. Пӗр и пӗчӗк кӑна истори каласа парам-ха. Хамӑн истори, хамӑн истори. Ҫак ӗҫе туса пӗтерсен пӗрремӗш тома кӑларсан, пӗрремӗш тома кӑлартӑм вара ӗнтӗ кӗске кӑна сюжетсем пулчӗҫ унта. Телевиденипе, радиопа та. Пире ун чухне пилӗк, унта пилӗк автор произведенисем пичетленнӗ ҫак пӗрремӗш томра. Вара хайхи унта Любовь Мартьяновӑн произведени те пур. Пӗрремӗш томне, пӗр томне кайса парас-ха терӗм. Ун чухне вӑл, вӑл ялан ялта пурӑнатчӗ. Ҫулла ялтан ялта пурӑнатчӗ вӑл. Кӗнекене томне илтӗм те ун патне карӑм мӗне, Сӗнтӗрвӑрри районне. Карапаша, ҫапла асӑрхаттарса хутӑмӑр ӗнтӗ. И вот вара вӑл мӗн каласа парать. Вот тет, ларать тет телевизор умӗнче. Сюжет кӑтартаҫҫӗ тет, мана калать, сюжет кӑтартаҫҫӗ. Вот ҫав ҫав пек антология тухрӗ, унта пирӗн, ҫак антологине пирӗн чӑваш авторӗсен те пичетленнӗ. Вӑл ӗнтӗ шутла, вот мана каласа парать. Вот шутлап тет, ой, мӗнле маттур, мӗнле чаплӑ япала, мӗнле ӑслӑ ҫынсем ман ҫак пирӗн хамӑр чӑвашсем хушшинче пур тесе шутласа ларап тет ӗнтӗ. Ман пирки калаҫ тет, ман хушӑма та тухрӗ тет. Куҫҫуль тухса кайрӗ тет. Ҫавӑн пек вара эпӗ кайса патӑм. Хӑйне юри ҫавӑн пек питӗ хама та килӗшет. Темле ырӑ ӗҫ тунӑ пек туйӑнса тӑрать вӑл маншӑн халӗ те. Питӗ интереслӗ. Паллах, кунта ӗнтӗ официаллӑ кӑштах каласан, мӗн тӗллевпе ҫак антологине кӑлара пуҫланӑ-ха? Вот унта вот Нарышкин Сергей Евгеньевич Нарышкин пирки каларӑм те, ун чухне вӑл Патшалӑх Думин председателӗ пулса ӗҫлет. Унӑн тӗллевӗсем, ҫак антологине кӑларас тӗллевсем мӗнле? Хальхи наци литературисене вырӑс культурипе тата чӗлхипе пӗр килтерсе пӗтӗм халӑх патне ҫитермелле тесен вӗсем пек тӗллев лартнӑ пулнӑ. Хӑйне евӗрлӗ наци литературине пӗтӗм Раҫҫейри литература анлӑш ҫыхӑнӑвне кӗртме майсем тупмалла. Наци литературине пӗтӗм культура тӳпине ҫителӗклӗн кӗмешкӗн ҫул-йӗр уҫса памалла. Наци чӗлхипе ҫыракан ҫамрӑк авторсене, кунта вӑл ҫамрӑк автор тесе калатпӑр, анчах та унта ҫамрӑк тени вӑл хӑйне майлӑ кавычкӑра, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ӗмӗрсем тиккинче ҫак вӑхӑтра ҫыракан авторсен произведенийӗсем пирки калаҫатпӑр эпир унта. Пур енлӗн хавхалантармалла, пулӑшмалла. Халӑхсем хушшинчи культурӑпа ҫыхӑнӑва куллен ҫирӗплетсе пырас тӗллевпе вырӑс чӗлхине малалла аталантармалла тесе тӗллев лартнӑ пулнӑ. Паллах, эпир ҫак ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр. Тӳрех калас килет ман Анна Владимировна Пигасова Анна Владимировна пур пирӗн, ҫапла-и? Ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын, вӑл ытлашши нумай та калаҫмасть, анчах та пӗрле унпа ӗҫлеме питӗ лайӑх пулчӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Нимле унта хӑр-харлӑх та пулмарӗ, нимле тавлашас кӑмӑл та пулмарӗ. Пӗрле ӗҫлесе ҫакӑн пек эпир сирӗнпе пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Ирина Юрьевна Кириллова. Вӑл яланах питӗ ҫакӑн пек курӑнма юратмасть, анчах та хӑйӗн ӗҫне питӗ лайӑх тӑвать. Эпир ӗҫлӗ ушкӑнсене, ӗҫлӗ ушкӑнсен хеп кашни томпа уйрӑм пулса, калӑпӑр, поэзи валли ӗҫлӗ ушкӑн ушкӑна эпир сӑмахран экспертсенчен кам вот сӑвӑсене е поэзине хаклама пултаракан ҫынсем, драматурги томне кӑларнӑ чухне унта урӑхла ҫынсем пулса, специалистсем, режиссерсем тата ыттисем. Калӑпӑр, ҫавсене пуҫтарса, протокол туса, ихе вот вӑл мӗнле вӑл ӑсталӑх унта Ирина Юрьевна? Унта вӑл вот эпир сейчас пултаруллӑ ҫынсем кӑрт-картсем ҫапла те, кӗске турта пирӗн. Сейчас эпир хамӑрӑн позицине ҫирӗпрех калас тесе хирӗҫ кайма та пултаратпӑр ҫынсемпе. Анчах та вот ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫынсене пула пирӗн ӗҫ вӑл питӗ килӗшӳллӗ пулса пычӗ. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав тӑватӑп пирӗн ӳсӗре. Ну, паллах ӗнтӗ, унта уйрӑм кунта пӑхса тӑратӑр эсир, ҫапла ӗнтӗ. Пирӗн унта камсем-камсем ҫакӑн пек питӗ пархатарлӑ ӗҫе тунӑ тесе ӗҫлӗ ушкӑн мӗн этот ушкӑнра ӗҫлекенсем тата унсӑр пуҫне унта вот Канаш ҫыннисем. Халь ӗнтӗ кӗскен кӑна эсир ирӗк парсан хамӑрӑн кашни том пирки кӗскен кӑна сӑмах калас сӑмах пур пирӗн. Гуманитар институт ӑсчахӗсем питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Ытларах тӳне аннотацине ҫыракансем вӗсем пулчӗҫ. Юлашкинчен пирӗн Терентьева Михайлова Ольга Николаевна, ҫапла те, Ольга Николаевна пулчӗ. Вӗсене те вӑл тивӗҫлӗ хисеплӗ ӗҫ пулчӗ, ҫав вӑхӑтрах пирӗншӗн те вӑл сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ. Ну, пӗр протокол ӗҫне пуҫларӑмӑр-ха, официаллӑ ҫынсем калаҫса пӗтерчӗҫ. Ҫавӑнпа та халь Ирина Юрьевна Кирилловна сӑмах паратпӑр. Ирина Юрьевна, тархасшӑн, пилӗк сӑмах. Регламентпа ӗнтӗ енчен те хирӗҫ мар пулсан, 5 минут ҫитет пуль? Ҫитет, ҫапла те. Кайран эпир ирӗклӗ микрофон тӑватпӑр. Кам мӗн калас килет, юрласа пама та пултаратпӑр, май пулсан, тархасшӑн, Ирина Юрьевна. Чимал Помогите, пожалуйста. Помогите. Все, все. Ыргун пултӑр пурне те. Чи малтанах манӑн саламлас килет. Черетлӗ антологи томӗ тухнӑ ятпа халӑх сӑмахлӑхӗ вӑл. Кунта материалсене пухса параканнисене, куҫараканнисене саламлатӑп. Эпир ҫак 2016 ҫулта ку проектпа ӗҫлеме пуҫланӑ чух халӑх сӑмахлӑхӗ пирки сӑмах пулман. Ун чухне поэзи, проза тата ача-пӑча литературин антологийӗсем пирки кӑна сӑмах пыратчӗ. Вот халь халӑх сӑмахлӑхӗ патне те ҫитрӗмӗр, тен, малашне те тата черетлӗ том пулма пултарӗ. Эпир ӑна хаваспах хатӗрлесе пама пултаратпӑр. Пирӗн халӑхӑн сӑмахлӑхӗ питӗ пуян. Ну, ҫак кӗскен калас пулсан, ҫак ӗҫлӗ ушкӑнӑн ӗҫӗ пирки. Чӑнах та пирӗн тавлашусем те кӑштах пулса илчӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑсем нумай, хӑшне кӗртесси пирки. Ну, ҫапах та эпир пӗтӗм йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерсе ҫакӑн пек антологи серине кӑларма материалсем хатӗрлесе пама пултартӑмӑр. Кунта кашни антологийӗнчех тӗрлӗ ятсем кӗртме тӑрӑшрӑмӑр. Калӑпӑр, ну, ытларах ҫыравҫӑсем кӗтчӗр тесе, ытларах ҫыравҫӑ ячӗсем курӑнччӑр тесе, тӗрлӗ енлӗ. Вот калӑпӑр, поэзи антологийӗнче Николай Исмуков философиллӗ поэзине кӑтартса парать. Петӗр Яккусен лӑпкӑ лирика, Любовь Мартьяновӑн туйӑм шайӗнчи поэзи, Марина Карягинӑн хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать тата ытти те. Тӗрлӗ енлӗ авторсене кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, ку антологин пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк, вӑл сӑмахсӑрах паллӑ. Ну, чи кирли ӗнтӗ вӑл наци литературисене Раҫҫей литературин контекстне кӗртсе яни. Вот калӑпӑр, кунта пурӗ 59 халӑх ҫыра, ну, чӗлхипе ҫырнӑ хайлавсем кӗнӗ ку антологине. Ҫав вӑхӑтрах ну, паллӑ ӗнтӗ, пирӗн ҫыравҫӑсем пур, пирӗн ун пек йывӑр хӑш авторне кӗртесшӗ тесе йывӑрлӑхсем сиксе тухман. А вот ҫав калӑпӑр поэзи антологийӗнче ҫавӑн пек сӑвӑ тӗл пулчӗ. «Я последний шорский поэт». Вот вӑл пӗтӗм ҫав 200-300 халӑхлӑ литература, ну, вот вӗсемшӗн те ҫак литература историне кӗрсе юлни паха ҫак антологи пек. Вот калӑпӑр, 20-30 ҫултан халӑхӗ те пӗтет пуль, анчах та литература историйӗнче вӗсен ячӗ юлать. Ну, пирӗншӗн те, тӗпчевҫӗсемшӗн те ку питӗ пысӑк кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесен. Эпир хамӑр чӑваш литературине кӑна мар, эпир ведь чӑваш литературине нумай чухне тепӗр халӑх литературисен литературисемпе танлаштарма тӑрӑшатпӑр. Кунта вара пурте тенӗ пекех илсе панӑ. Вот манӑн эп хам драматургипе ӗҫленӗ, интересленнӗ май драматурги антологине ну, вуласа тухрӑм тесен те юрать. Вот мӗн чухлӗ хама валли интереслӗ япала тупрӑм. Вот ҫыравҫӑсене те сӗнес килет. Вот ытти халӑх литературисемпе паллашӑр. Хӑвӑра валли мӗн чухлӗ эсир кирлине, вот мӗнле ҫырмалла, мӗнле проблемӑсем хускатмалла. Питӗ ҫав енчен лайӑх антологи ку. Тавтапуҫ. Тава, питӗ пысӑк тав. Тӗрӗсех калар эсӗ. Пирӗн, сӑмахран, ӗҫлӗ ушкӑн, ӗҫлӗ ушкӑн малтан суйласа илет те 20-25 произведени, ҫапла те. Кайран вара ҫак мекӗн пирех унта стандартсем панӑ, хӑйне манерлӗ стандартсем унта. Пилӗк, пилӗк автор, ҫапла, пилӗк автортан мар. Е, сӑмахран, вот калӑпӑр, драматургия. Ох, унта калӑпӑш пысӑк пулнӑ пирки, калӑпӑр, виҫе, унта мӗнле тавлашуллӑ самантсем пулчӗҫ. Камӑн ӗҫӗсене суйласа илмелле, кам пьесисене суйласа илес тесе вӑрттӑн сасӑлавсем пулчӗҫ. Калӑпӑр, унта вот Римма Поликарповна хӑй тухса калаҫать, ҫав вӑхӑтрах калӑпӑр, вӑл уҫӑ, уҫӑ тавлашу, анчах та сасӑлавӗ вӑрттӑн пулчӗ. Сасӑласем, сӑмахран, вӗсем камшӑн илен якӑн билет илетпӗр те ҫапла-и? Ҫырать вӑл. Курать кайран суйлатпӑр. Ҫавӑн пек мӗнсем. Анчах та ытти произведенисем лекменнисем вӗсем Надярне пӗлтермен. Вӗсем тен сӑмахран эпир ӑна хаклама пӗлеймен хальлӗхе. Ҫаплах-и? Ҫавна пӗлтерет вӑл. Тавах Ирина Юрьевна. Питӗ пысӑк тав Ирина Юрьевна. Чи малтанах эп манса кайрӑм вӗт. Ватӑлатӑп пулмалла. Ольга Леонидовна, эпир сейчас пӗр самант. Эпир туса пӗтеретпӗр ҫапла вӗт Мускава ярса паратпӑр. Мускавсем пӑхса тухаҫҫӗ, унта специалистсем тата кӑштах шӑйрӑксен тӳрлетеҫҫӗ те кайран сирӗн пата ярса параҫҫӗ. Манӑн коллег ӗҫлӗ ушкӑнран, хамӑртан сире, сирӗн ӗҫченсене, сирӗн коллегӑсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен эсир унта кӗме. Эсир вот калӑпӑр вӑл ҫутҫанталӑк туса янӑ вӑл алмаз, ҫапла мӗне. Но тупнӑ, тупӑннӑ вӑл произведени. Эсир вара шлифовка тӑватӑр. Эсир тӑвайман ӗҫ ҫук, анчах та эсир тунӑ хыҫҫӑн вот вара вылява пуҫлать вӑл. Тархасшӑн, юрать ҫитерме тӑрӑшӑр. Ну, кӑштах каярах сӑмах паратӑп сире. Римма Поликарповна сӑмах илет. Римма Поликарповна Прокопьева. Камне пӗлетӗр? Каламастӑп та. Римма тархасшӑн. Римма Поликарповна сӑмахне хушнипе илет. Тӗрӗссипе хама тивӗҫлӗ тесе шутламастӑп ҫакӑнта тухса калаҫма, мӗншӗн тесен ача-пӑча литературин специалисчӗ мар. Мӗншӗн хушнине те пӗлетӗп. Ача-пӑча антологийӗ тухсассӑн Юрий Николаевич ӑна мана тыттарчӗ вулама. Май те пулчӗ, ҫӗн ҫулхи канмалли кунсем умӗн пулнӑ. Эпӗ яла илсе кайрӑм. Ултҫӗр ытла страница. Ҫавна йӑлтах вуласа тухрӑм, хавхаланса. Пуҫламӑшне вӗҫне ҫити чӑваш литератури ҫине сиксе ӳкмерӗм ятарласах. Мӗншӗн тесессӗн туйӑм хумпа мӗнле курӑнать, мӗнле пирӗн вуланать тесе. Хӑш-пӗр килӗшнӗ япаласене ачасене вулаттартӑм. Мана питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Пӗр япаланах эпир тӗрлӗрен йышӑнма пултаратпӑр иккен. Эп халь унта мӗн ҫырни ҫинчен каласа тӑмастӑп. Маншӑн тӗнче уҫӑлчӗ паллах. Уйрӑмах сӑрт-ту тӗнчи, аварсен тӗнчи. Аварсем вӗсем, пӗлетӗр-им, ача-пӑча литератури урлӑ та хӑйсен Расул Гамзатовне, Хӑйсен хӗрарӑм ҫыравҫине мӗн ятлӑ-халлӑ Раиса Васильевна пулин ҫапла-и? Аха. Ҫапла, ҫапла. Ӑна та хисеплесе сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑ мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Тата пирӗн те, пирӗн пурин те пӗрпеклӗх пур иккен. Мӗшсем пурне те пире юрату пӗрлештерет. Поэзи, рен, чӑнрах тӗнче, эп тупаймарӑм ҫӗр ҫинче, тет те Петӗр Яккусен. Чӑнах та поэзи чӑн тӗнче. Ача-пӑча чӑнлӑх тӗнчинче пурӑнакать, пурӑнать. Ӑна эпир пурте пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та вӗсене поэзи кирлӗ. Кунта вара ача-пӑча литературине вулан та унта пур ҫӗрте те поэзи. Прозӑра та поэзи виҫекен кӳлӗре. Ытти ҫӗрте те эп уйрӑмах куҫаруклӑхне те палӑртма тӑрӑшрӑм. Хамӑр чӑваш литератури ҫинчен ҫырнӑ чухне Кунта асӑнса хӑварнӑ Раиса Васильевна Сарпи питӗ маттур куҫаруҫӑ. Рифмӑсемпе тӗлӗнмелле ӑста вылять. Савӑнса киленсе вуларӑм. Ҫитменлӗхсем ҫинчен кунта каламастӑп. Унта ҫырнӑ камӑн вуласа пӑхас килет, эп ҫак ача-пӑча антологине мӗнле курнине ҫак номере тупса вулама пултараҫҫӗ. 19-мӗш ҫулхи пӗрремӗш номер. Наци библиотекинче питӗ юратса вулаҫҫӗ эп ӑна пӗлеттернӗ журнала. Ҫавӑнпа та илсе вулама пултаратӑр. Халь тепӗр хут вуларӑм та мухтав Турра ҫырса пыма пултарнӑ тесе шутлап. Виҫе те пуҫламӑшӗнче. Тата пӗлетӗр мӗн асӑрхарӑм Пӗрпеклӗхсем нумай Петрезинӑн Тумлам сӑввине аса илтӗм ҫак кама вуланӑ чухне. Александр Ередеев «Капельки» текен сӑвӑ пур. Вӗсем, паллах, калаҫса татӑлса ҫырман, Есин маларах ҫырнӑ ӑна. Но смотрю я, к ней другая побежала, обнялись и в обнимку смело прыг. Тӗлӗнмелле сӑнарлӑ, ҫав сӑнарлӑх пирӗн Петрезин та пур. Ман ача-пӑча литератури ҫинчен кӑна мар, уйрӑмах поэзи антологи ҫинчен калас килет. Кунта куратӑр эпир поэзи антологине презентацийӗнче ун чухне Юрий Николаевич пирӗн министр, пире чӗнчӗ Ҫепхал шкулӗнчен ҫак фотоаппарата килсе ӳкернишӗн халь ҫав тери савӑнатӑп, пӑхатӑп та кунта тухсассӑн поэзийӗнче куратӑр. Петӗр Аккусен пур, пирӗн юратнӑ Петӗр Аккусен, Любовь Васильевна, Марина Корягина. Кайран урамра Чиндыкова тӗл пулса пӗрле ӳкертӗм. Пирӗн унта ӗҫтешсем Олег Кульев. Тӗлӗнмелле лайӑх япала теп. Вӑхӑт иртет, ҫак самант та иртет. Эпир халь пурте кунта. Эпир пурте пӗриншӗн чӑн тӑван, мӗншӗн тесен пире тӑван чӗлхе таса хӗлхем парса тӑрать. Мӗншӗн тӑван чӗлхе ҫине куҫап? Чи тӗлӗнмелли ҫак кашни халӑх, вепс халӑхӗ-и вӑл. Алӑ ҫынран тӑкӑна тӑрса юлнӑ вӑл халӑх. Анчах та вӗсем ҫавах, ҫавах пурӑнасшӑн, ҫавах чӗлхене хӑварасшӑн пур ҫӗрте ҫыраҫҫӗ. Тӑван чӗлхерен хакли ним те ҫук. Мӗн чарать пире ачасемпе тӑван чӗлхепе калаҫма? Ҫав илеме вӗсене пама эп ӑнланмастӑп. Халь художественная публицистика текен антологи тухрӗ те пирӗн ӗҫ кабинетӗнче стеле ҫинче выртать. Каллех Юрий Николаевич пире килсе парать. Пире вӑл ӑслӑ курасшӑн, пире вулаттарасшӑн. Эп, паллах, ярса илтӗм те вуларӑм. Вула-вула пӑхан-пӑхан каллех аварсен статйи Магомед Магомед Ахмедов тӗлӗнмелле поэт, вӑл поэзи антологине кӗнӗ, мухтав Турра терӗм. Тӑвансем вуласа пӑхӑр-ха вунултӑ страница. Поэзи ҫинчен вӑл мӗнле ҫырать? Гомертан пуҫласа Ахматовӑна та питӗ. Ахматовӑна поэт тентӗм, Ахматова каланӑ. Мӗн поэчӗ эп? Гомер поэт, Гомер. Ахматова ҫапла калать. Гумилев ҫинчен тӗлӗнмелле эп хальччен пӗлмен япаласене вуларӑм. Вӑл унта статйинче пирӗн пӗр чӑваш поэтне икӗ хут асӑнать. Камне каламастӑп, пӗлес килсен пултӑр. Илӗртӳ пултӑр. Юлашкинчен ҫакна калар. Каҫару тытни та пӗлмен. Эсӗ паҫӑр каларӑр, эп нумай калаҫмӑп тесе. Юрать терӗм сире, нумай калаҫма. Петӗр Яккусен Кӗнеки пур ман, ӳчӗркенсе пӗтнӗ. Петӗр Яккусен мана ҫырса панӑ ҫапла. Мухтанса мар, пӗлме кӑна калап. Хаклӑ вӗренекенӗме, пурнӑҫ ҫине чылай чухне пӗрешкелтерех пӑхнишӗн савӑнса, пултарулӑхра ӑнӑҫу сунса автортан 17, 02, 11-мӗш ҫул. Ҫак кӗнекерен эп Сӑвӑ вуласа парап сире. Эпир кунта ма пухӑннӑ? Хамӑр тӑван чӗлхе илемӗпе киленме. Вӑл илемлӗ кӑна мар, пирӗн шухӑш тӗлӗнмелле эпир шухӑшлама пултарнине, ҫав шухӑша хамӑр тӑван чӗлхепе калама пултарнине эпир халь вӑл пултарулӑхне пӗлсе пӗтерейместпӗр-ха. Тӗнче пек сӑввӑм пур-и ман? Е ҫӳпӗ ҫеҫ? Хурланмӑп. Юрлас тесе эп пурӑнман, пурнас тесе юрланӑ. Хамӑр хака пӗлме пӳрмен, тӳри пӗрре, малашлӑх. Тӗнче текен капмар кермен юрланӑҫемӗн аслӑ. Юрланӑҫемӗн вӑрттӑнрах, ҫеҫен хирпе пуш хирте, йӑлтах иртет, иртет вӑрах. Тӗлленчӗк ҫутӑ ир пек. Халь тӗлленчӗк ҫутӑ ир ҫак сӑвӑра тӗлӗнмелле лайӑх сӑнланать. Ҫакна вулатӑп та кӗрсе ларатӑп. Ах, чунӑм-ӗҫӗм, чунӑм, тӑри! Тӳпе тӑррине тӗрлекен, тӳпе тӑрринче ялтӑри сенкер те, кӑвак та, кӗрен. Унта вӗҫсӗр ирӗк, илем, унта сӑмахсен ҫеҫкисем. Унта Турӑ панӑ хӗлхем, хӗлхем чун ӑшне вӗҫнисем. Пӗр вырӑнӑн тӑнӑ тӑри ҫӗре ӳкнине ҫиҫӗм пек курман та-и тен хӑш-пӗри? Эп курнӑ, эп хам ҫавӑн пек. Ах, чунӑмҫӑм, чунӑм, тӑри, ҫӳлтен ҫӗрелле е ҫӗртен ҫӳле, ма пилленӗ Турри мана чӗрӗ тамӑк илем? Вӗҫевӗмпеле ӳкӳпе эп нимӗн те, ним те пӗлмес. Те йышӑнӗ ҫӗр, те тӳпе, каҫар чун савниҫӗм, чӗкеҫ. Каҫарӑр нумай калаҫ. Питӗ пысӑк тав. Ҫак сӑмахсем хыҫҫӑн Римма Поликарп сӑмахӗсем хыҫҫӑн мӗн сӗнме пултаратӑп коллегӑсене. Халӑх шкулне вулар журнала. Унта кашни номерте Римма Поликарп статьясем ҫырать. Тавах, малла куҫатпӑр. Николай Николаевич Осипов сӑмах илет. Николай Николаевич Таркашин, 5 минут. Вӗсене юрать. 10 минут калаҫма та сана 5 минут. Юрать? Тавах. Кунта паян ҫак антологисене хаклама пуҫтарӑннӑ пуҫтарӑнма пикенсенех ӗнерех шутласа ҫӳрет, мӗн каласан лайӑхрах пулать-ха тесе. Вот, кунта ӗнтӗ чӑнах та суйласа илнӗ тӗлӗшӗнчен илес пулсан кӗнекене кӑларас, вӗсене йӗркелес тӗлӗшӗнчен каларӑр ӗнтӗ чӑннипех те пысӑк ӗҫ вӑл. Кӗнеке кӑларасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Проза хайлавӗсене кунта пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫак проза антологийӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн эпӗ унта хамӑр чӑваш ҫыравҫисенчен Борис Чиндыковпа Надежда Ильина хайлавӗсене кӗртни пирки пӗр-икӗ сӑмах каласа хӑварасшӑн. Вот пирӗн литература теорийӗ тӑрӑх, литература вӗрентӗвӗ тӑрӑх эпир илемлӗ литература хайлавӗсене виҫӗ литература речӗ тӑрӑх хаклама хӑнӑхнӑ. И унӑн сӑнарлӑхӗпе илемлӗхне калах литература теорийӗнче литература законӗсем тӑрӑх хаклатпӑр вӑл тема, проблема тӑрӑх унта мӗнле хускатнӑ, ҫутатнӑ тата ытти те. Анчах та антологи пирки калаҫас пулсан пирӗн ҫак япаласем айккине тухса ӳкеҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен антологи вӑл антологине кӗнӗ хайлавсем вӗсем авторсем ҫак пӗр-икӗ виҫӗ автор урлӑ пӗтӗмӗшле чӑваш халӑх литературине кӑтартса памалла ытти халӑхсене. Ҫавӑнпа та ҫак проза ретне проза речӗпе кӗнӗ кӗнекесенчи пирӗн чӑваш писателӗ прозаикӗсен хайлавӗсене вот чӑннипех те тӗрӗс суйласа илнӗ тесе палӑртасшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен эпир пурте пӗлетпӗр, ҫыракан ҫыравҫӑсем пур пирӗн, пичетленекен ҫыравҫӑсем пур и тата вуланакан ҫыравҫӑсем пур. Шӑпах антологисене вӗсене кирек хӑш вӑхӑтра та, кирек мӗнле тапхӑрта та антологисем вӗсем малтан та тухнӑ, кайран та тухаҫҫӗ. Унта вуланакан хайлавсем килеҫҫӗ. Вот Чиндиковпа Ильина илес пулсан та вӗсем чӑнах та вуланакан хайлавсем. Ӑна эпир никамран та пытараймастпӑр. Вот вуланакан хайлавсен шутне малтанхи тапхӑрта 20-мӗш ӗмӗрти литературӑна пулсан нумай пулмасть кӑна Хветӗр Уян хайлавӗсемпе те паллашрӑм калӑпӑр нумай пулмасть кӑна. Вот вӑл та вуланакан хайлавсем ҫырнӑ. Тунӑн калӑпӑр ӑҫта эс тинӗс тата ытти хайлавсене. Вот ҫавӑнпа та кирек хӑш халӑхӑн литературине е калӑпӑр ҫак вӑл е ку сферӑра ӗҫлекен профессионалсен пултарулӑхне тӗпченӗ чухне литература тӗлӗшӗнчен эпир ҫак вуланакан хайлавсене тӗрӗс тупса палӑртнине асӑнса хӑвармалла ҫак антологине йӗркелекенсене ман шутпа ҫав тери тӗрӗс тунӑ ҫак авторсене кӗртсе. Ҫак младописьменная литература те пӗрсене вырӑсла эпир ҫак тӗрлӗ халӑхсен литературинче ҫакӑн пек мӗнле калама пӗлни малти вырӑна тухать. Мӗн калама пӗлни мар, тема проблема мар, писателӗн ҫырас ӑсталӑхӗ малта тухать. А темӑпа проблема тӗлӗшӗнчен тата ытти тӗлӗшӗнчен ҫырнӑ хайлавсем вӗсем пулаҫҫӗ. Халь те, малашне те пулаҫҫӗ вӗсем. Малтан та нумай пулнӑ, халь те ҫав тери нумай вӗсем. Вот ҫавӑнпа та вуланакан хайлавсене тупма пӗлнӗшӗн е йӗркеллӗ суйласа илме халӑх, ну, Раҫҫей халӑхӗсен умне эпир куҫа питех ретмесӗрех тӗрӗс тухнӑ тесе каласшӑн проза хайлавӗсен. антологине илес пулсан. Тавах. Тавах, питӗ пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав, Николай Николаевич. Ольга Леонидовна, сире сӑмах. Ырӑ кун пурне те. Чӑнах та кашни сумлӑ антологи пирӗн пата ҫитни вӑл пысӑк уяв. Унран та пысӑкрах уяв вӑл ҫак пӗлтерӗшлӗ антологире пирӗн чӑваш ҫыравҫисен ячӗ те янрани. Ҫавӑнпа та пурне те саламлатӑп. Ку пуриншӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Раҫҫей халӑхӗн хальхи литературин антологине ҫулсерен тӗрлӗ жанрпа тухса пычӗ. 2021 ҫулта илемлӗ публицистика жанрне хатӗрлесе кӑларчӗҫ. Пӗрлештернӗ гуманитари издательствинче вӑл Мускавра вырнаҫнӑ. Пӗтӗмӗшле унта 134 наци авторӗ кӗнӗ. Вӗсем 45 наци литературипе паллаштараҫҫӗ. Ҫав наци литератури шутӗнче чӑваш чӗлхи те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Пӗтӗмӗшле пирӗн унта тӑватӑ автор кӗнӗ. Денис Гордеев, Алексей Петрович Леонтьев, Лидия Иван Филиппов тата Юрий Николаевич Исаев. Кашнин хӑйӗн жанрӗ, хӑйӗн чӗлхи. Ум сӑмахра Алексей Петрович чӑваш публицистики мӗнле аталанса кайни пирки кӗскен каласа парать. Чӑваш публицистики вӑл пирӗн ӑна пуҫарса яраканӗ Спиридон Михайлович Михайлов тет вӑл. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ ҫак таранччен паллашма ӗлкӗрчӗҫ пулӗ хайлавӗсемпе те, куҫарӑвӗсемпе те чылайӑшӗ антологире пичетленнӗ хайлавсене хӑйсемех куҫарнӑ. Ҫакӑ вӑл пирӗн пултаруллӑ ҫыравҫӑсем чӑвашла ҫеҫ мар, вырӑсла та куҫару ӗҫӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени пире чӑннипех те савӑнтарать. Тавтапуҫ, пурне те саламлатӑп. Тавах, питӗ пысӑк тав. Паллах, паллах, кӑна каласа хӑвармалла. Енчен те Ольга Леонидовна ҫӗклерӗ тек ҫак ыйтӑва, ҫак куҫару ӗҫӗ ҫапла те. Вӑл чӑн-чӑн нуша пирӗншӗн. Куҫарас тата ҫак куҫарнӑ вырӑсла е урӑх чӗлхесене куҫарнӑ мӗнсене текстсене пичетлесси. Ун пирки уйрӑм калаҫатпӑр. Надежда Григорьевна Иванова тархасшӑн 5 минут Надежда Григорьевна эпир калаҫнӑччӗ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Антологине кӗнӗ 18 чӑваш ҫыравҫине пуҫ тайса тата савӑнса, мухтанса саламлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн унта кӗме тӗнче шайӗнче тата Раҫҫей шайӗнче хӑйне кӑтартма пултаруллӑ ҫыравҫӑ кирлӗ. Николай Николаевич сӑмаххине малалла аталантарса эп каласшӑн. Драматурги пирки, паллах, Кирилловӑн калаҫмаллаччӗ. Анчах та Якимов пекӗн, мӗнле калас, вӑл жанрпа ӗҫлекенсем, анчах та эпӗ тӗплӗ тишкерсе тухиччен ытларах чарӑнса тӑтӑм Арсений Тарасовпала Марина Гаягина апла пулсассӑн драматурги хайлавӗсем ҫинче. Николай Николаевич Осиповӑн сӑмахӗсене аса илсе калатпӑр, вулакан хайлавсем тетпӗр, а драматургинче вара куракан, халӑх юратакан хайлавсем. Анчах та мана яланах лекцисем вуланӑ чухне институтра учительсем калатчӗҫ, Надежда Григорьевна, мӗншӗн-ха драма произведенийӗсене тупма май ҫук? Эпир вӗсене шкулта лартасшӑн. Эп вара калаттӑмччӗ, драма произведенийӗн ҫулӗ питӗ вӑрӑм теттӗмччӗ. Мӗншӗн тесессӗн драма произведенине, драма хайлавне малтан ҫырмалла. Ҫырнӑ хыҫҫӑн театрӑн ҫавна курса пӑхса алла илмелле те темиҫе сезон хушши лартмалла. Ҫакӑ апла пулсассӑн хайлав йӗркеленсе ҫитсессӗнтен вӑл пичете тухать, вӑл кун ҫути курать. Ҫавӑнпа та эпӗ чарӑнса тӑрасшӑн Арсений Тарасовӑн инҫе телеҫути драминче, драми ҫинче куҫаруҫӑ ку антологине инҫе куҫарса панӑ ӑна Зоя Романова. Ҫырнӑ Арсений Алексеевич инҫе телеҫути драмӑна 1998 ҫулта. 2000 ҫулта Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ драма театрӗ лартнӑ. А пичетленсе тухнӑ вара пӗр пайӗ 2019 ҫулта пуш уйӑхӗнче тесе палӑртрӗ вӑл. Анчах та ҫак апла пулсассӑн драмӑна Константин Васильевич Иванов драма театрӗнче лартнӑ май вӑл фестивальсене хутшӑнать. Чи пӗрремӗш фестиваль вӑл Раҫҫей шайӗнче вӑл Хусанта 2002 ҫулта. Ун хыҫҫӑн Ярославльте вӑл тӗнче шайӗнчи Международный Волковский фестиваль тесе калаҫҫӗ. Унта вӑл хӑйне кӑтартать. каять. Вара Мускавра литература хаҫатӗнче Арсений Тарасовӑн пьесине тата драма артисчӗсем лартнӑ хайлава питӗ апла пулсассӑн савӑнса, тӗлӗнсе йышӑнаҫҫӗ. Литературная газетӑра ҫырса кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Константин Васильевич Ивановӑн драма театрӗ пиллӗк сезонлӑх Арсений Алексеевичпа договор тӑвать, пиллӗк сезон пырать. Анчах та халӑх ҫав тери хытӑ нумай апла пулсассӑн халӑх ыйтнипеле, халӑх ҫавӑн пекех театра ҫӳренипеле, хайлав ҫынсен чӗрине хускатнинепеле вара тата тепӗр пилӗк ҫуллӑха вунӑ сезон хушши ҫак драма апла пулсассӑн пирӗн Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ драма театрӗнче аншлагра пулать. Ҫавна пулсах пуль тет Арсений Алексеевич калать. Раҫҫей культура министерстви мана икӗ ҫул хушши тет, это стипенди пачӗ тет. Мӗншӗн тесессӗн стипенди парас умӗн тет малтан тет, это договор тӑваҫҫӗ тет, пьеса ҫырма хушаҫҫӗ тет, кайран вара ҫулталӑкӗпе стипенди тӳлесе тӑраҫҫӗ тет. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн ҫак антологине Арсений Алексеевич Тарасовӑн драмине суйласа илни вӑл чӑн-чӑнах. Вӑл апла пулсассӑн питӗ нумай ҫул утса тухнӑ. Тепӗр автор антологинче Марина Федоровна Карягина «Кӗмӗл тумлӑ ҫар» сӑвӑлла трагеди тетпӗр эпир чӑвашла. Антологинче ӑна трагеди тенӗ. Людмила Симонова куҫарнӑ. Антологийӗн апла пулсассӑн ҫырнӑ ҫулӗсем пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун ҫиччӗмӗш, тӑхӑрвун саккӑрмӗш ҫулта тепӗр хут кӑштах юсарӑм тесе каларӗ Марина Федоровна. Ун хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче 2010 ҫулта лартаҫҫӗ, апрель уйӑхӗнче. Пиллӗк-ултӑ сезон пулчӗ терӗ вӑл мана каларӗ. Пичетленсе тухать чи пӗрремӗш хут апла пулсассӑн Тӑван Атӑлта. Кайран вара кӗнекеленсе пичетленсе тухать пӗрремӗш, вӑл 2012 ҫул. Шутлӑр, 1997 ҫулта ҫырать, пичетленсе тухать 2012 ҫул. Ку вӑл чӑвашла. Тепӗр кӗнеке пичетленсе тухать. Выставкӑра вӑл апла пулсан 2017 ҫулта чӑвашла, вырӑсла тата акӑлчанла. Акӑлчанла Вячеслав Платонов куҫарчӗ терӗ. Мӗнле калас, Марина Федоровна ҫак пьесӑнах пула апла пулсассӑн ҫулталӑкри чи лайӑх драматург ята илет 2011 ҫулта. Ун хыҫҫӑн фестивальсенче пулать. Раҫҫей фестивалӗнче унта вӑл апла пулсассӑн чи пӗрремӗшӗ вӑл Саранск хулинче Мордовинче. Ун хыҫҫӑн Хусанта Навруз фестивальте. Тепри апла пулсассӑн Ӗпхӳре Тӑванлӑх текен туганлык 2013 ҫулта. Чи, чи вӑйлисенчен пӗри вӑл тӗнче шайӗнчи фестиваль вӑл Турцинче 2011 ҫулта. Вӗсем унта преми илеҫҫӗ, статуэткӑсем илсе килеҫҫӗ. Авторӗ Марина Корягина, режиссерӗ Станислав Васильев, амӑш рольне выляканӗ Светлана Савельева. Ҫак спектакльлех, апла пулсассӑн, вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх преми лауреачӗ пулма тивӗҫ пулать. Корягинӑна, Станислав Васильева, композитора Лолита Чекушкинӑна патшалӑх премине парса чыслаҫҫӗ. Акӑ иккен драма хайлавӗсен историйӗ. Вӑл ҫырни тата кун ҫути курни паян Мускав шайӗнчи антологинче пичетленни эпӗ ҫавӑнпа та вӗсене тав сӑмахӗ калатӑп. Чи кирлӗ комиссисене тӗрӗс пулсан суйланӑшӑн ҫавӑн пек пысӑк шайри драма хайлавӗсене ытти халӑха вулаттарма май тупнӑшӑн. Питӗ пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав. Питӗ кӑсӑклӑ каласа патӑр. Тавах, тавах. Ольга Николаевна Михайлова сӑмах илет. Ольга Николаевна тархасшӑн. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Литература народов России «Народная мудрость» антологине виҫрутмӑл чӑваш ваттисен сӑмахӗ кӗнӗ. Вӗсене суйласа параканӗ, ваттисен сӑмахӗсене пуҫтарни тата пичетлени пирки кӗске справка ҫыраканӗ эпӗ. Паремисене куҫарас ӗҫе Алексей Петрович Леонтьев хутшӑннӑ. Ҫак пухупа, пухупа паллашакансен тӗрлӗрен ыйтусем ҫуралма пултараҫҫӗ. Ваттисен сӑмахӗсене ӑҫтан илнӗ, мӗншӗн вӑл е ку каларӑша кӗртнӗ, эпӗ кӗскен ҫак ыйтусем ҫинче чарӑнса тӑрасшӑн. Антологи валли ваттисен сӑмахӗсене 2007 ҫулта пичетленнӗ Чӑваш халӑх пултарулӑхӗ ваттисен сӑмахӗсем томран илнӗ. Антологи хатӗрлекенсен, паллах, хӑйсен условисем пулнӑ, йӗркисем пулнӑ. 40 темӑпа пуҫтарса памалла пулнӑ. Сӑмахран, вӑт ырӑ усал, чӑнлӑх суя, юрату курайманлӑх, сӑмах чӗнменлӗх, хӑвӑн ҫыннӑн тата ыттисем те. Кашни темӑпах вӑн-вӑн пиллӗк чӑвашсем хушшинче анлӑ сарӑлнӑ ваттисен сӑмахӗсене сумлӑ источниксенчен суйласа илме тӑрӑшнӑ. Вӗсен шутӗнче Николай Иванович Ашмаринӑн 25-мӗш ҫулхи. кӗнеки, Романовӑн утмӑлмӗш ҫулта тухнӑ кӗнеки тата Никольскин алҫырӑхаллӗ упранакан ӗҫӗ. Ваттисен сӑмахӗсене пухса ушкӑнласа кӑларасси, паллах ӗнтӗ, кӑткӑс ӗҫ. Фольклористикӑра ҫирӗпленнӗ классификаци ҫуккипе чылай чухне ваттисен пӗр сӑмахех тӗрлӗ сборниксенче вырнаҫнӑ. Ку ыйтӑва тарӑн тӗпчекенсенчен пӗри ӗнтӗ Пермяков пулнӑ. Паллах ӗнтӗ, кашни ушкӑнлавӑн хӑйӗн лайӑх енӗсемпе начар енӗсем пур. Чи анлӑ сарӑлнӑ мелсем тема тӑрӑх тата алфавитпа. Проекта ертсе пыракансем, редакторсем чи меллӗ классификацие алфавитпа вырнаҫтарассине суйласа илнӗ. Унсӑр пуҫне антологи виҫинче понятийно-тематический указатель панӑ. Вӑл пӗр-пӗр темӑпа кирлӗ ваттисен сӑмахне шыраса тупма май парать. Шӑпах алфавитпа вырнаҫтарнӑ ушкӑнлава пуянлатать теме пулать. Темӑсене хире-хирӗҫле уйӑрни питех те тӗрӗс, мӗншӗн тесен пурнӑҫ хире-хирӗҫтӑрусенчен, шухӑшлав хире-хирӗҫле ӑнлавсенчен тӑрать. Ҫак указатель тӗпчевҫӗсене тӗрлӗ халӑхсен тӗнчекурӑмне, пурнӑҫне пӗр пӗтӗмӗшле тата тарӑнрах ӑнланма пулӑшу кӳрет. Куҫ хӑрать те ал тӑвать, теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та пирӗн умра питӗ селӗм кӗнеке. Хальлӗхе ман чӑваш материалӗпе кӑна паллашма тӳр килчӗ. Антологине кӗнӗ ытти халӑхсен паремисене пӗр-пӗринпе танлаштарас ӗҫ малашлӑхра, тесе калас килет. Питӗ пысӑк тав. Тавах, питӗ пысӑк тав. Кунта ытларах хӗрсем пуҫтарӑннӑ, хӗрарӑмсем пуҫтарӑннӑ. Интереслӗ-мӗн, тӗслӗх. Варлин варли пур. Куярӑр, вырӑсла куҫарса пӑхӑр. Варлин варли пур. Тавах, питӗ пысӑк тав, Ольга Николаевна. Ваттисен сӑмахӗ. Такам шутласа тупманна. Вот халь шутлатпӑр, ҫапла те. Пӗтӗмӗшле эпир кама сӑмах парас тесе явап тытнӑччӗ, вӗсем пурне сӑмах патӑмӑр. Халь ирӗклӗ микрофон. Алексей Петрович ниҫта кайса кӗреймест, тӗпӗртетсе тӑрать. Алексей Петрович. Да. Алексей Петрович, пожалуйста, тархасшӑн сире икӗ минут. Ҫапла Алексей Петрович. Мӗне каҫмалла кунта? Эпӗ нумай калаҫса тӑрас кӑмӑллӑ ҫын мар. Манӑн сӗнӳсем кӑна пур. Вот вырӑссем пур ҫавӑн пек сӑмах. Почин. Чӑвашла пуҫӑн тенине пӗлтерет вӑл. Чӑвашсен тенине вӗсем ӑна пуҫ, пуҫару. Унтан тепӗр япала. Роза Михайловна пӗлет, хам ӗмӗрте те вунтӑватӑ редактор министрпа ӗҫлесе курнӑ, астумасть. Хӑш-пӗр сӗнне те манса кайнӑ пуль. Питӗ хӑвӑрт улшӑнатчӗҫ. Роза Михайловна мана манас ҫук. Умӗ пӗр питӗ туслӑ ӗҫленӗ тесе каласшӑн. Сире кунта курнипе пек каламас-и? Чӑнах та йӗркелеҫҫӗ пынӑ. Вара пире юлашки министрсенче пӗри юлашки сӑмах те мар пулсассӑн та кашни тата унӑн ҫумӗ кашни ларура планеркӑра калатчӗ креативлӑ пулмалла надо быть креативным креативным эпир аптӑраса Никама та вӑрҫмастпӑр, Алексей Петрович, атя мӗнле сӗнӳ? Сӗнӳ ман креативлӑ сӗнӳ. Пуҫаруллӑ сӗнӳ. Вот ҫавна халь пирӗн тӑватӑ кӗнекерен тӑракан антологи пур. Ҫапла ведь-ха. Проза, поэзи, ача-пӑча литератури тата драматурги. Унта мӗн ҫитмест? Унта публицистика ҫитмест. Эпӗ ӑнланмастӑп ҫак антологи тума хатӗрленӗ ӗҫ ушкӑнӗ мӗншӗн сиктерсе хӑварнӑ публицистикӑна? Халь ӗнтӗ тиркесе тӑмастпӑр. Ман шутпа Юрий Николаевич Роза Михайловна министр ӗҫтеш килни кунта. Публицистикӑна паллах кӑлармаллах, ҫакна тӑсмалла ӑна пирӗн. Ку пӗрремӗшсем. Эпӗ материал пухма пуҫланӑ. Ку ыйтупа министерствӑра пӗлеҫҫӗ. Александр Степанович Иванов пӗлет каллех. Плана кӗртме хальлӗхе васкамаҫҫӗ темшӗн. Планне кӗртсессӗн паллах ӑна ҫур ҫул, пӗр ҫул хушши туса пӗтеретпӗр. Пирӗн публицистсем мӗн пур ҫыравҫӑ пулнӑ, халь шел пулин те публицистика ҫуккӑ. Пушкин каланӑ пек чӑвашсен критики ҫук, халь пирӗн чӑвашсен публицистика ҫук, шел пулин те. Пушкин очерк ҫук тесе калать. Ҫук, пӗтӗмӗшле публицистика ҫук пирӗн халь. Ахаль-махаль япала пур, анчах та тарӑн публицистика ҫуккӑ. Манпа тавлашма та пултараҫҫӗ ҫыравҫӑсем. Айтӑр тавлашатпӑр. Тепӗр сӗнӳ. Пирӗн ҫакӑнта каллех ҫитмест тепӗр япала. Вырӑс литературин публицистики ҫук, антологи ҫук пирӗн. А вот пирӗн вырӑсла ҫыракансем те пулнӑ, сахал мар вӗсем пулнӑ. Захаров та, Погребяков та, тата ыттисем-и. Симонова калӑпӑр поэтессен илес пулсассӑн, тата ыттисем те. Вӗсене пӗр мӗншӗн кӳрентеретпӗр? Ӑна та пирӗн кӑлармаллах пулать, кӑларма тивӗҫ тепӗр. Тепӗр сӗнӳ халь ӗнтӗ пуҫа пырса кӗчӗ, калӑпӑр, мӗншӗн кӑларас мар пирӗн чӑваш фольклорӗн антологине. Жанрсем питӗ пуян, нумайӑшӗ пӗлместпӗр те, ахаль-махаль калама пултаратпӑр унта кун пек, кун пек тесе, анчах та мӗнле жанрсем вӗсем? Эпир каласа тӑмасть паллах, ӑна ученӑйсем пӗлеҫҫӗ. Ӑна кӑларма пулать, кӑларма пулать тенӗ, пулать те мар, вӑйла ҫитеретпӗр, чӑвашла, вырӑсла пултӑр вӑл. Халь пирӗн тухса пырать питӗ пысӑк ярӑм. Юрий Николаевич сирӗн вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫланӑ, чӑвашла, вырӑсла фольклор. Тӑват кӗнеке кӑларнӑ халь эпир. Салтак юррисем икӗ том, икӗ том паттӑр юмахӗсем. Хӑй кӑҫал тухмалла быличкӑсем ӗнтӗ. Мӗнле калаҫҫӗ-ха Геннадьевна, чӑвашла мӗнле калатпӑр эпир? Вот ҫавӑн пек халапсем. Тума пулать ӑна. Тепӗр сӗнӳ каласшӑн эп. Пӗррехинче пӗр вунпилӗк ҫул калаканӗччӗ Пушкӑртстана. Унта пӑхап та тӗлӗнсе, ҫав тӗлӗнӳ сӑмах мана килӗшсе каймасть-ха ӗнтӗ. Пурпӗр эп тӗлӗнсе пӑхрӑм. Энциклопеди Салавата Юлаева ятлӑ. Вара ун хыҫҫӑн эп ӗҫлеме пуҫларӑм Никольский энциклопедипе. Вӑл ӗнтӗ ҫак ҫынна персоналие, персоналипе ҫыхӑннӑ мӗнпур материал кӗрет унта. Вак-тӗвек япаласем кӑна мар ӗнтӗ унта, паллӑ, пӗтӗмӗшле тулли материалсем, фундамент темелле пуль. Вот. Мӗншӗн ҫана кӑларас мар пирӗн калӑпӑр? Никольский энциклопедийӗ, Хусанкай энциклопедийӗ, Иван Яковлев энциклопедийӗ каласа кайма пулать. Вун пилӗк хушамат унта, пӗтӗмӗшле айхи пулать унта. Вот ман ҫанашкал сӗнӳсем, Юрий Николаевич. Тавах. Пирӗн ҫак паян ӗҫлесе ҫитернӗ вӑл вӑл пӗтмӗш ан пултӑрччӗ тесе каласшӑн. Малалла ӗҫлесчӗ. Тавах. Укҫине Укҫине тупмалла та ӗнтӗ, ҫыннисене тупмалла, кам эсӗрсене валаса тӑваканне. Тавах. Калӑпӑр хыпара пӗр ҫулталӑк кӑларма шкӑн укҫа ҫур километр расна тума та ҫитмест. Ӑнламарӑм. Калӑпӑр ҫур километр асфальт сармашкӑн каякан укҫа Хыпар хаҫата кӑларса тӑма ҫитмест тесе каласшӑн. Юрать. Юрать, давай, давай, так. Тата камӑн мӗнле шухӑшсем пур, мӗнле сӗнӳсем пур, тем мӗнле те пулин вирлӗ шухӑшсем калас килет. Никамӑн та ҫук? Лидия Ивановна, сансӑр мӗнле ӗнтӗ? Ман пӗр чӗрӗ тӗслӗх. Каллех сӗнӳ? Тӗслӗх, лайӑх тӗслӗх, ырӑ час. Ҫак илемлӗ публицистика антологине кӗни вӑл мана чечен ҫыравҫисемпе тата тачӑрах ҫыхӑну йӗркелеме пулӑшрӗ. Пӗлетӗр-и мӗншӗн? Февралӗн вуннӑмӗшӗнче кӑҫал Мускавра пирӗн Раҫҫей писателӗсен союзӗн Отчетпа суйлав пухӑвӗ пулса иртрӗ. Вара унта ӗнтӗ пырса тулнӑ яланхи пекех пӗтӗм регионсенчен, писательсен союзӗсенчен делегатсем. Вара паллашан, паллӑ ӗнтӗ. Калаҫса карӑмӑр та, акӑ Чечен Республикинчен килнӗ ҫыравҫӑ, журналист вӑл, илемлӗ публицистика ҫак антологине кӗнӗ пулнӑ иккен. Вӑл юрать-ха ҫавӑнта электронлӑ варианчӗсем пур, калаҫса карӑмӑр та. Эп калап ӗнтӗ, ну мӗнле хатӗр ҫавӑн пек маттур теп виҫҫӗмӗш вырӑн. Чеченсем вӗт-ха ҫак пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе иртнӗ ҫыравра ӗнтӗ. Вӑл танлаштарса карӑмӑр, калаҫса карӑмӑр, туслашса карӑмӑр. Пӗлетӗр-и, вот 1906 ҫулта хыпар тухнӑ теп пӑраха вӗт-ха тухма пуҫланӑ. Вӗсен, чеченсен, ҫав вӑхӑтрах пӗрремӗш хаҫачӗ чечен чӗлхипе тухма пуҫланӑ 55 ҫулта. Вара таҫта Грознӑйра мар, Казахстанра тухма пуҫланӑ. Мӗншӗн? Вӗсен питӗ трагедиллӗ шӑпа иккен чеченсен. Вот мӗншӗн вӗсем хӑйсен йӑл-йӗркине, чӗлхине, литературине питӗ юратаҫҫӗ, упраҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен 44-мӗш ҫулта вӗсене ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Иммиграци тетӗн-ха. Ага. Ҫавӑнта Вӑтам Азипе Казахстана куҫарса янӑ чечен халӑхне. Вара вӗсем Миграци тесен. 13 ҫул вӗсем, пӗлетӗр-и, таврӑнайман хӑйсен ҫак Чечен Республикин территорине. 57-мӗш ҫулта ҫеҫ таврӑнаҫҫӗ. Ун чухне Чечен-Ингуш Республики чаҫсӑр йӗркелесе яраҫ те. Вот вара Казахстана кӑларса яраҫ пӗрремӗшне. Вӗсем калаҫ, чӑвашсем эсир мӗнле телейлӗ теҫ, сирӗн хӑвӑрӑн веҫех пур вӗт-ха. Сирӗн Яковлев пулнӑ теҫ. Вӗсем веҫ пӗлеҫҫӗ сӑмах май. А вӗсен алфавитне тӑваканӗ те вырӑс ҫынни пулнӑ, ҫар ҫынни пулнӑ, хӑйсен халӑх ҫынни мар. Ҫавӑнпа питӗ туслашса карӑмӑр, ҫавӑнпа тавтапуҫ ман Ҫеҫпӗл ҫинчен калакан статьяна ҫак антологине кӗртнӗшӗн. Ну, чечен ҫыравҫисене эпир ӗнтӗ ҫав пирӗн октябрьте пулакан ҫӗр ҫулхи уява Эп чӗнсе хӑвартӑм ӗнтӗ, килеҫҫӗ килмеҫҫӗ, вӑл урӑх калаҫу пулать. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек туслашма пулать антологи Тавах, тавах, тавах. Эппин, тархасшӑн Римма Ҫак проза пирки каланӑ. Николаевич тухнӑ хыҫҫӑн Борис Борисовичран интервью илнӗччӗ. Шӑпах унта ҫавӑн пек ыйтусем пур, вӑл тӑваттӑмӗш номерте, 19-мӗш ҫулхи тӑваттӑмӗш номерте пичетленсе тухнӑ чух. Чеченсене калавсене вуларӑм ҫак проза кӑна кӗртнине, пирӗнне. Пирӗн унта арҫын ачи арӑмӗ тухса каять тӗслӗхрен килӗнчен ҫапла вӗт-ха. Вӑл ун хыҫҫӑн каясси ҫинчен те шутламасть, вӑл, ну, вӑл мӗнле калас, хуйхасӑр те темелле. А чеченсене вуларӑм унта тӗлӗнсе каймалла пурӑнас теҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ывӑлне ӗҫлесе культурине, чӗлхине кӳрентерме памаҫҫӗ. Проза пурнӑҫран килет-и е пурнӑҫ прозӑран килет? Пӗлместӗп, литература ҫыхӑннӑ. Питӗ кӑмӑллӑ калаҫа пуҫларӑмӑр. Хӗрарӑм шӑпи. Ҫавна шутламалла ҫын чухне те. Тӗрлӗ халӑхӑн пӗтӗмлетсе пыратпӑр, ҫапла те. Ман мӗнле сӗнӳ пур? Кунта Алексей Петрович каларӗ, Анна Владимировна кам пек пӑхса мӗнтар-ха, шухӑшласа пӑхар-ха. Вот эпир халь хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗнле пирӗн авторсен тексчӗсем, публикацисем мӗнле пичетленнӗ антологинче. А тен, пирӗн кӑштах эпир ытларах тӳне вот чӑвашла ҫыратпӑр, анчах та пирӗн куҫару куҫару ӗҫӗ питӗ чӑхӑмласа пырать. Тата унсӑр пуҫне ытти ҫӗрте хамӑра литература пур тесе калама эпир сирӗнпе пирӗн ҫав пек патшалӑх политики ҫук халлӗхе, ҫапла те. Мӗншӗн тесен эпир кам мӗнле пултарать, ҫавӑн пек тӑватпӑр эпир. Тен, сӑмахран, пирӗн культура хӗв, культура ташласси кӑна мар, ҫапла те. Культура вӑл, сӑмахран, пирӗн ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем кӑна мар. Вӑл культура чи малтан, чи малтан сӑмах. Сӑмахран каять унта шухӑш, шухӑшран каять унта пӗр-пӗр, ну, идея те пӗр, идея вара вӑл художника та ӗҫлеттерет, тата ыттисене те ӗҫлеттерет. Скульптора та ӗҫлеттерет, пурне те ӗҫлеттерет, сӑмах ӗҫлеттерет. Эппин, сӑмах тӑвакан, сӑмах калӑплакан, е текст калӑплакан ҫынсене пирӗн хисеплеме тытмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ытларах тӳне хамӑрӑн поэтсене, писательсене, ну вот, ну, кам ҫырма пултарать, пултаруллӑ журналистсене пирӗн хамӑрӑн Халӑх халӑхӑн хисеплӗ ҫынни тесе калама ытти халӑхсен умӗнче те кӑтартма пирӗн мел тупма тӑрӑшмалла, паллах. Ман шутпа, тӗрлӗ-тӗрлӗ, сӑмахран, Мускавра, Питерта нимӗҫле пӗрсем пек хамӑрӑн писательсем, поэтсен произведенийӗсене кӗнеке вырӑсла пичетлесе кӑлараймастпӑр. Кӑларӑпӑр-хе. Хӑй вӑхӑтра кӑларнӑ-хе пирӗн чӑваш Поэзин антологине пирӗн Геннадий Николаевич Венгринче кӑларнӑ. Кӑларнӑ вӗт. Мӗншӗн эпир сӑмахран хамӑрӑн ҫакӑн пек мӗн ӗҫсене ытти ҫӗре кӑтартмалла. Сӑмах шухӑшласа пӑхмалла тархасшӑн. Манса каймалла мар. Сӑмах пӗрремӗш вырӑнта. Сӑмах хыҫҫӑн ытти ӗҫсем каяҫҫӗ. Ман шутпа. Евгений пата пултарать. Николай Николаевич мӗнле шутланать? Чи малтан сӑмах, ҫапла те. Чи малтан сӑмах. Так, вӗҫлет пӗр пӗр-ик сӑмах Анна Владимировна, Роза Михайловна, вӗҫлесе, тӗплесе. Тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫак хамӑрӑн министрсен кабинечӗн яваплӑ ӗҫченӗсене, пурне те министрсене, министр ҫумӗсене, пурне, пурте тӑрӑшса ӗҫленӗ, малалла та ӗҫлемелле Чӑн хамӑрӑн вӑй пулмалла. Тавах. Сӑмах? Пӗр сӑмах или Всем большое спасибо, раз начала на русском говорить, также продолжу. На самом деле Министерство цифрового развития разные направления у него, и IT-технологии, и средства массовой информации. Поэтому вот хотела как раз Роза Михайловна тоже остаться. В июле планирую провести стратегическую сессию, приглашаю вас тоже всех, потому что моя задача – это не только Чувашское книжное издательство, это еще и средства массовой информации, информационная коммуникация. Поэтому большое спасибо, я готова к сотрудничеству, к вашим идеям. На самом деле, чувашла была. Вот, поэтому на самом деле все, что вы говорили, я все поняла. Вот, поэтому всегда открыто, приходите, Министерство цифрового развития с вашими идеями. Будем их реализовывать вместе, один в поле не воин. Спасибо большое. Тавах, Роза Михайловна. Вот кунта вот халь ӑнсӑртан курса карӑм Арҫука, Арҫук. Сан сӑмахусӑр вӗҫлеместпӗр. Тепӗр пилӗк тӑсатпӑр хамӑр ӗҫе. Ырӑ кун пултӑр. Ну, кӑштах пӗр-ик сӑмах калаҫса илмелле пуль. Ҫыравҫӑ пек те мар, тӑвана вӑл журналӑн журнала хатӗрлесе пыракан ҫын пек. Литература ҫине калаҫатпӑр, литература аталанӑвӗ, паянхи лару-тӑру пирки, ыранхи мӗнле пуласси пирки. Ну, журналне пӑхсан, тӗрӗссипе каласан, ытлашши савӑнмалли нимех те ҫуккӑ. Антологи тухнӑ питӗ лайӑх. Антологи мӗншӗн пӗлтерӗшлӗ вӑл? Мӗншӗн тесен ҫак антологине ҫыракан вуласа калӑпӑр, вӑл хамӑр литературӑсене тӗнче Раҫҫей ҫыравҫисен контекстӗнче пӑхать. Ҫыравҫӑ хӑй хӑйне урӑх ҫав контекстра пӑхать калӑпӑр. Вӗсем мӗнле ҫыраҫҫӗ, мӗнле ӑсталӑх калӑпӑр, мӗн ҫинчен ҫыраҫҫӗ. Ҫавна шута илсен антологин пӗлтерӗшӗ, паллах, вӑл ҫав тери пысӑк. Ну, драматурги пирки калас пулсан, вӑл чи йывӑр ыйту пуль. Хӑй вӑхӑтне тӗрӗспе каласан, вӑл хальхи вӑхӑтра тӗрӗспе каласан, вӑл чи кирлӗ жанрсенчен пӗри пуль. Мӗншӗн? Пӗрисен халь вуласси чакса пырать, кӗнекесем сутӑнсах каймаҫҫӗ. Мӗнле вӑл хӑҫан пулнӑ калӑпӑр сӑмахран. Е пӗрремӗш кӗнекене кӑларап тӑхӑрвун пӗрремӗш ҫулта сутӑ юлашки каҫ. 10,000 тираж 5,000 хула на валли, 5,000 яла валли, ну, реформа турӗҫ те хулара пӗр кӗнеке те сутмарӗҫ, ял валли хӑварчӗҫ. Халь кӗнекесем тухаҫҫӗ 700 экземплярпа. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ сутӑнсан вӑл вырса кайсан слава богу тени пулать. Тӑвана тухать калӑпӑр сӑмахран. Никамран та ыйтмастӑп, ҫырӑнса парӑр тесе, никама та хистеместӗп, ҫырнӑр, тархасшӑн тесе. Ну, икӗ ҫул 1230, 1250, 1240 кӑҫал мӗнле пулать пӗлместӗп. Ну, ҫавнашкал стабильно. Ман тӗллев вулакан лайӑх журнал туса вулаканӑн вкус текеннине ӑнланмалла. Лайӑх литература вулама хӑнӑхтӑр вӑл, литературӑна уйӑрма пӗлтӗр. Вӑл ҫав енчен илсен, шел пулин те, ун валли ҫавнашкал кирлӗ литература ҫукрах. Ҫавӑнпа ҫак пӗтӗм калаҫу, калӑпӑр, антологи пирки, мӗнлерех кӗнекесем кӑларас пирки, мӗншӗн кӑлармасть пирки калӑпӑр, калавсен пуххисем, уйрӑм авторсене мар калӑпӑр, 2021 ҫулта Тӑван Атӑл журнал 90 ҫул тултарчӗ. 90 ҫул хушшинче мӗн чухлӗ калав пичетленӗ калӑпӑр. Ма пуҫтарса кӑлармалла марччӗ вот Тӑван Атӑл журналта 90 ҫул хушшинче пичетленӗ чи лайӑх калавсене калӑпӑр. Наш современник икӗ томпа кӑларнӑччӗ. Эп студент чухне хам валли эп уҫрӑм унта. Мӗнле кӑна автор уҫмарӑм та Виктор Лихоносов тата ытти тата самый лайӑххисене суйласа кӑларнӑ. Ҫавӑнпа вот енчен те министерство калӑпӑр сӑмахран, енчен те пирӗн правительство, енчен те литература, пӗтӗм культурӑн фундаменчӗ, база пулса тӑрать пулсан калӑпӑр сӑмахран, вот сӑмах Библири пек чӑнах та вот малтан сӑмах ман шӑпах хальхи номерте тӑваналла ҫавӑнтан пуҫланӑ. Ҫавӑнпа калам, давай ҫавнашкал чи лайӑх проза, чи лайӑх сӑвӑсем унта калӑпӑр сӑмахран, кашни авторне. Вот халь тӑванла ярӑм ярасшӑн. Пирӗн поэтсен чи пӗрремӗш пичетленнӗ сӑввисем. Вот кунта Раиса Васильевна ларать. Раиса Яковлева тет. Раиса Яковлева. Ну, тӗлӗнсе каймалла лайӑх сӑвӑсем. Кервен ларать. 73-мӗш ҫулта ун пӗрремӗш сӑвви тухнӑ. То есть ҫав ҫавнашкал япаласем, ҫавнашкал проектсем кирлӗ. Вот креатив тесен, пӗлместӗп калӑпӑр сӑмахран, вӑл ҫыракана та пач урӑхларах шухӑшлама, пач урӑхларах ҫырма, хамӑр вулакана та урӑхларах курма, ӑна мӗн кирлине кӑштах урӑхларах хальхилле туйса илсе пире вӑл ӗҫлеме хистенӗ пулӗччӗ. Ну, антологине мана кӗртнӗшӗн тав, мӗншӗн тесен Эп унта тухасса сунман, ну, виҫӗ авторӑн пьесисене ӑна пӗлеп. Антологи кӗртме пултараҫҫӗ енчен те кашни пьеси вӑл икӗ автор листи. А эп чи япӑх, чи сахал сас пуҫтарнӑ. Пилӗк сас, сакӑр сасран. Пилӗкӗн саккӑр, Маринӑн Горягинӑн ҫиччӗ ман пиллӗк. Ҫавӑнпа эпӗ шутламан. Халь пӑхӑп та тата Ой, унта ҫырса хунӑ Тарасов, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики, лауреат Государственной премии России тенӗ. Вот тем пек. Мана Мускав критикӗсем Хусанта вот Марина свидетель. Мунча кунне тустараҫ тутарсем. Ун пек, ун пек пишӗнче Мускав критики тухрӗ те, темле Лена ятлӑскер хушаматне пӗлместӗп. Ну что мы тут, лауреату Государственной премии России будем учить, как писать пьесу, говорит. Вот это мана чапа кӑларнӑ, эп сӑмаса таврӑ. Ну, тӗрӗссипе каласан, чи пӗлтерӗшлӗ хамӑра кӑштах республикӑна, литературӑна ҫыравҫа хамӑр хамӑра кӑштах урӑх контекстра курма. Ҫапах та чӑваш йӑла пур, хамӑр картара хупӑнса пурӑнатпӑр. Ҫав хӳме шӑлӗнчен те пулин калӑпӑр пӑхса кӑштах урӑхларах литература тума пултаратпӑр. Вот чӑнласах та эпир мӗн сӑмах калатпӑр, эпир мӗн шухӑш калатпӑр, эп яла каланӑ, Федоров умӗнче каланӑ, президентсем килеҫҫӗ, вӗсем каяҫҫӗ. Но вот ҫыравҫӑсем, радио, телевидени вӗсем яланах пурнӑҫ тӑваҫҫӗ, вӗсем мӗншӗн политика тумалла, идеологи тумалла. Вот ҫав енчен хамӑр авланса илес пулать, и хамӑр вӑя кӗрес пулать, и чӑнласа ӗҫлес пулать. Давай. Сирӗнпе кун йӗркине эсӗ Рахмей, Ольга патне икӗ хут тухса виҫӗ хут калаҫӑр-и, Азия Григорьевна? Эпӗ хушасшӑнччӗ, чӑнах та. Килӗшмелле, пурте килӗшетпӗр, ҫапла те. Ҫавӑнпа та вӗҫлетпӗр. Пурне те тав калатӑп, тав сӑмахӗ калатӑп. Ӗҫлемелле, малла утмалла. Тавах.